Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu kavli. Rabbi teqabbel tevbeti ve ecib da'veti ve sebbit hücceti ve seddid lisani ve ehdi kalbi vahlul sahimete sadri. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Muhterem musulmanlar, ürmetli dindaşlarım, bugünki vaazımızda Allah qısmet etse, bizim halqımıznı, elbette ki, bütün musulmanlarnı ilgilendirgen bir mevzunen paylaşmağa qarar berdim. Bizler insan olıp, Allah tarafından yaratılğan eñ yüce, eñ şerefli bir varlıq olğanımız ve keçken vaazlarımızda ve her zaman bunı aytamız, bu adımızğa lâyıq olmaq kerek olğanı aqqında çoq suhbet etken edik sizlernen. Amma bizler insan olıp bu dünyada yaşağanımızda bir işler beceremiz. Birimiz oca ola, birisi dohtur ola, birisi bir usta ola. Epimiz bu dünyada yaşağanda qorantamıznı baqmaq içün ve bu dünyanıñ işte vaqtını keçirmek içün maddiy qazançlarğa ve maddiy yaşavğa bizim ihtiyacımız bar. Bunıñnen beraber Bizler her daim şu prentsipke köre çalışmaq kerekmiz. Bir işni alğanımızda, bir işni becergenimizde eñ güzel bir şekilde o işni becermek kerekmiz. Bir işni güzel yapmaq bizim fıtratımızğa, yaratılışımızğa uyğun bir şeydir. Alla Teala yaratqanı vaqıt eñ güzel bir şekilde yaratqandır. Bizler de Allah'ın yaratqan bir qulu olıp, bir işni becergenimizde, bir vazife becergenimizde, bu dünyada yaşağanımızda her adımımızda eñ güzelini yapmaq ve becermek kerekmiz. Şimdi ihsan sözü dinimizde yahşılıq yapmaq sözü, yani yahşılıq yapmaq ihsan sözünen ifade etilgendir. İhsan demek ne demektir, muhterem cemaat? İşte bilemiz ki, Cibril hadisi, Peyğamberimizge Cebrail aleyhisselam kele de, İman nedir? dep soray. İhsan nedir dep soray. İhsan, ihsan, hasene, güzel, yahşı demektir. Ve Peyğamberimiz cevap bere Cebrail aleyhisselamğa, Sen Allahnı körmeseñ de, Allah seni körer kibi ibadet etmeñdir. Bizim bir musulman olıp, bir musulman olıp, yapqanımız her adımımız, yapqanımız her bir işimiz Allah qatında sevapqa çevirile bilir. Sevap oluşı mülkün. Eger bizler, aytqanım kibi, İslâm dinimizniñ çizgen çizgileri çerçevesinde areket etsek, ahlâqqa köre terbiye areket etsek, bizim areketlerimiz, her atqan adımımız bizge sevap olıp yazılır. Amma ölçülerni qatiyen qaçırmamaq kerekmiz. Meselâ, bir ustanı bizler çalıştıramız evde. Epimizde az-çoq birisi çalışqandır, birisini çalıştırğandırıq bugüngecek. Adam, men bu işni yaparım degende, o sözüna, sözüne sadıq qalmaq kerek ve soñuna qadar eñ güzel bir şekilde o işini becermek kerek, bitirmek kerektir. İnsannı çalıştırasıñ, özüñde bir işiñ bar, kettiñ, ayrıldıñ, sen olmağanda o adam o işni tez yapayım dep, tez bitireyim dep, başqa bir obyekt alayım dep, tez yapa, yaramay yapa. Nefshorlıq, nefsine uya insan. Bu işte günahtır. Ondan qazanılğan aqçı elâl olmaz. Her işimizni, her işimizni. Ahlâqqa köre bizler becermek kerekmiz. Meselâ, bir her alanda, her saada, insanıñ her saasında bu bardır. Bir adam doktordır, meselâ, hastahanede çalışa, oña kelgen hastalar reçete yaza, şu ilâcnı qullan, Şu ilâcnı qullan, şu ilâcnı qullan dep yaza. Baqa köresiñ, adam yaramay ola ya. İşini bilmey adam. O, tedavi etken doktor işini beceralmay, işini yapmay, ahlâqına köre, işniñ ahlâqına köre areket etmey. Dinniñ çizgen çizgiler çerçevesinde areket etmey. Bu, yasaqtır, günahtır. Ameliyat, operatsiya yapa adam, adam öle ya da saqat qala. Sağlam adamnı saqat ete ve ya operatsiya stolunda öldüre. Bu işni bilmemektir, becermemektir ve ahlâqına köre yapmamaqtır. Bu bir zulumdır. Bu qul aqqına da kirer, qul aqqına da kirer. Qul aqqı aqqında da işte bizler ayrı bir sohbetimizde laf etermiz, inşallah. Allah dey, insanlar bir-birini af etmegencek, bağışlamağancek men olarnı bağışlamam, dey Allah. Bir oca mektepte, meselâ, balalarnı ögretkende, onıñ temelini qoya balalarnıñ. Güzel bir mütehassıs olıp yetişmek kerek o insan, balalarnı yahşı ögretsin. Özü yarım-yamalaq öz işini bile, aqç qazanmaq içün, künni keçirmek içün Bu şekilde balalarğa kerekli terbiyeni mektepte, meselâ, kerekli tahsilni bermey. Nefshorluq, yaramay bir şeydir, muhterem cemaat. Bir güzel bir sözümiz bar qırımtatar halqınıñ içinde, Qıyış araba yolnı bozar, cail molla dinni bozar. Bizler ne qıyış araba olmaq kerekmiz, ne cail molla olmaq kerekmiz. Bu ne manağa kele? Sen tahsilni alğan, işini temelinen becergen bir insan olmaq kereksiñ. Sen çünki yañlış areket yapqanında başqalarına da zarar ketirirsiñ bunnen. Öz-özüne zarar ketirirsiñ, özüñ içün cevap bereceksiñ. Amma başqalarına zarar vergeniñ vaqıt, onıñ esabından sen, esabınıñ altından turamazsıñ Allah qatında. Bir keresinde Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerge bir qabır qazdırğandır. Qabır. Olar da qazdılar o qabırnı, qıyış, köşeleri, acayip bir qabır qazğan ekenler. Peyğamberimiz keldi, soray, dey, bu nasıl bir şey, nasıl qazdıñız bu qabırnı? Olar dediler ki, ya adam öldi, onıñ içün ne ferq eter, farqı barmı? Adam ölgendir, kömecekmiz nasıl da olsa bu yerge, eki avuç toprağınıñ içinde. Peyğamberimiz dedi ki, bu olmaz. Siz işiñizni kerekli kibi becermek kereksiñiz. Bu, iş ahlâqına uymağan bir şeydir. Ve Peyğamberimiz o insanlarğa o qabirni düzeltkendir. Bir adam añlata, dey ki, adamnı çağırdım evge, remont yaptıram. Adam evin sıvasını, ştukaturkasını, işte, boyasını yaptı. Bir keldi, ev saibisi keldi tekşirmek içün, baqa, o adam, işlegen adam, bir küçük bir fırçanen, şötkanen köşede bir bir şeyler yapa. Ey, usta, sen ne yapasıñ? dep sorağan. Adam dey ki, abında bir çatlaq qaldı, küçük bir ince qıl, qıl qadar bir çatlaq qalğan eken. Onı boyalayım da, körünmesin, körünmez. Adam dey, ya, qıldayın bir çatlaq, onı kimse körmey de, mından körünmey de. Adam dey ki, Allah köre, dey. Allah köre. Men o alğan işim içün, üstlengen, boynuma alğanım o iş içün aqça alam. O maña elâl olması içün men temelinen o işni becermek kerekim, soñuna qadar onı soñlandırmaq kerekim. Yoqsa menden bu soralacaq. İnsan bu şekilde yapqan işine yanaşmaq kerektir, bu şekilde öz işini becermek kerektir. Aytqanıq daa evel, güzel ve faydalı işler yapmaq insanıñ sevabına aylanır, insanğa sevap olıp yazılır. İnsan her saada, ayttıq ya, er saada savap qazanır. Balalarnıñ aşını, suvunı qazanğan bir baba sevap qazanır. Amma elâl yoldan qazanırsa, Aytqanımız kibi, İslâm dininiñ çizgen çerçeveler, sıñırlar içerisinde insan areket eterse, faydalı, güzel, bereketli işler yapar ve onıñ içün savap qazanır. Amma bir işni yapıp, rametli qartanam ayta edi, Bir yerden ketkencek, sabısına barğancek. Öyle şey olmaz İslâm dininde. Yani, sabısına sen obyektni teslim ettiñmi, başladı dağılmağa seniñ yapqan işleriñ. Olmaydı. Tsementinden qırsızlaysıñ, qumnı qoymaysıñ kerekli kibi, betonnı yahşı qaraştırmaysıñ, soñ o seniñ yapqan işiñ bir şeyge yaramay. Amma adam saña aqçı berip, seni çalıştırıp, emge kitip, bayağı iş yaptırdım dep belley. Onıñ aqqına kirilgen ola ondan soñ. Bu büyük bir vebaldir. Esap kününde, Allah saqlasın, bizim ögümizge çıqacaqtır. Peyğamberimiz dey, Allah her şeyde ihsannı farz qılğandır. İhsan, yani yahşılıqnı, güzelni, güzellikni yapmağa farz qılğandır. Demek ki, bundan ne çıqa? Biz musulman olıp, bir musulman olıp, yapqan işlerimizni temelinen yapayıq. Eger boynumuza ala olsaq bu işni, temelinen yapayıq, ne birisiniñ qarğışını aşayıq, ne birisiniñ bedduasını alayıq, ne de, işte, insanların aqqına kireyik. Aqsı alda biz ömrümizni bereketlendireyik, yahşı işler yapıp, sağlam ve güzel işler yapıp, ömrümizni bereketlendireyik. Peyğamberimiz dey ki, Hayrun-nas enfa'uhum lin-nas. İnsanlarnıñ eñ hayırlısı, insanlarğa eñ faydalı olğanlardır, dey. Bizler elimizden kelgeni qadar, özüm, tek özümiz içün degil, tek öz qorantamız içün degil, bütün insanlıqqa, cemiyetke faydalı olmaq kerekmiz. Bir de Peyğamberimiz dey ki, bu da bizim dinimizin bir prentsibidir. Dinimiz bir işni ehline, yani ustasına, mütehassıs insanğa verilmesini tavsiye etkendir, emir etkendir bizge. Yani Peyğamberimiz dey, İş ehil olmağan, yani işni bilmegenge verilgeni vaqıt qıyametni bekleñiz, dey Peyğamberimiz. Bugün, elbette, yaşağan şartlarımız, bazı şeylerni bilmegenimiz, yapamağanımız, bir vaqıt yapmağan işlerimizni bizni yaptıra. O da bar. Amma, kene de bizler o İslâm dinimizniñ, Allahnıñ ve Peyğamberimizniñ çizgen sıñırları içerisinden çıqmayıp, o işni becere bilirmiz kene de. Men bir ocam mektepte, barıp kladka yapam birisiniñ evinde. Muhterem cemaat, bir cümlenen sözümi yekünlemek isteyim. Alla Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, İman etip, yahşı işler yapqanlarğa kelgenimizde, dey Alla, elbette biz işini yahşı yapqanlarnıñ sevabını, ecrini. zaya etmemiz, dey Alla. Alla Taalâ bir garantiya bere bizge. Sen adam ol, sen işini temelinen yap, Allahıñ qoyğan sıñırlarından tış çıqma, vergen sözüne sadıq qal, Men seniñ yapqan o yahşılıqnı qarşılığını elbette berecekmen, dey Alla. Bu sözlerden soñ kimseniñ hiç de şübesi qalmasın ki, insanlarğa küçük de olsa bir yahşılıq yapqan, elbette ki, onıñ qarşılığını alacaqtır. Alla Teala cümlemizni ticaret ahlâqına diqqat etken, iş ahlâqına diqqat etken, işini güzel ve temelinen yapmağa tırışqan, sağlam bir iş yapmağa tırışqan qullarından cümlemizni eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.